Raj zahejdli na Kerchow do nieznanego nigdy Ołpy. Dzisiaj kąsek nowych wspomnień hejdli. Mnie się fest podobają, nie wie jak wom. Kerchow w żorach i szukanie grobu. Jak wspomniałach, Ołpy znomino z obrazka, ale piszam familijny sztambuch i czujam duch, keby Ołpa kole mnie siedział. Na Kerchowie w żorach, kaj Ołpy z drugą Ołmą pochowali, było ino roz za modu, bo to już w 60 latach przekopali ten grób i pochowali tam jego cera z chopym, a potem zaś od nich bajtle. Dycki chciałach tam jechać, bo to przeca w tej ziemi cząstka mojej familii, ale też chciałach łoboczyć chałupa welebany, w której mieszkali, ale to dość daleko do tych żor, a z tego pokolenia to już się dużo wytraciło. Jak my jechali do Ustronia, albo nazot, nie szło wleźć na Kerchow, bo Dycki, albo trzeba było się uwijać, albo zaś była paskudno pogoda i darmo w deszczu gymzić po Kerchowie i tak przeleciało kupa load. Wyczekano wizyta na Kerchowie. Dopiero przez cufal udało mi się niedawno skręcić do tego miasta, jak my wracali ze wczasów. Zajechali my pod brama, ale była inkszo niż miałach przed oczami. Spytach się takiego chopa i okazało się, że my byli od zadku, no i trzeba było jechać inkszą drogą. No ale taki wielgachny Kerchow, że ciężko było znaleźć ten jeden grób. Miarkowałach z której strony były starzyki pochowane, ale nie poradziłach znaleźć tego grobu. Poleciach do Kopidoła, ale tak się awrygowałach, że nagle z tych nerwów zapomniałach miana tych, co na starzykach byli pochowani. Kopidoł padał, że nie poradzi mi pomóc, bo jak grób taki stary, to już żaden tu nie mieszko i można go już nie ma. Łażam tak i łażam po tych rajach, zaglądam na te najstarsze fasongi i dynkmale, a mój hop mnie coraz bardziej poganiał, bo było dość nieskoro, a on po jasnoku chciał do chapy dojechać. Padą po cichu Ołpa. Jak ty chcesz, co ja by ci nachtlik oświeciła, to pokorz mi, kaj moż ten grób, bo się ćmi, a przeca do domu my jeszcze daleko droga. Nie wie, czy ktoś mi to uwierzy, ale nagle pacza, a jo stoja przed fajnym dynkmalem z tymi wszystkimi mianami. Mój kochany starzyk mnie wysłuchał. Pożykali my, zapolułach ten nachtlik, ale to jest on myj glich, jak mi się glikło. Marzenie o ujrzeniu starego domu. Po tym, jak my już mieli siadać do auta, padłem do hopa. Szkoda, że zaś nie obejrzałach, kaj mieszkali. Nagle jakiś starszy hop stanął weled nos i padał, że nie chce się wrażać, ale słyszał, że kogoś szukamy. Powiedziałach, że szukaliśmy najpierw grobu od Ołpy, a tak bych była rada wiedzieć, w której chałupie przed wojną mieszkał Ołpa. Hop padał, że on tu jest od urodzenia i nie wtorych z tego pokolenia pamiętał. Pokazał nam przy banie kamienica, w której mieszkali starzyki i ciotka, a potem bajtle od kuzynki przekludziły się do inkszego miasta. Tej uciechy, że znodła wszystko, nie poradzam mu opowiedzieć. Te roski mu obroski poknipsowane. Jakbych tam jeszcze kiedyś jechała, to już nie byda musiała szukać.